Þetta opnaði í desember í fyrra. Við erum búin að vera opinn í hálft ár. Þannig að þetta er svolítið nýtt, en rosa skemmtilegt og búið að taka bara mjög vel á móti okkur. En hvaðan kemur þetta nafn? Gróðurhúsið, þetta er náttúrulega, Hveragerði er náttúrulega bara þekkt fyrir gróðurhúsin hér. Og svo náttúrulega erum við græn og við erum með fullt af gróður og húsið var byggt með sjálfbarni í huga og fórum í vinnu með hérna mannvit að fá svona BREEAM-vottun sem er svona alþjóðleg vottun. Vottun á hverju? Vottun bara ástil með sjálfbarni, vistvæni bara byggingar, þú veist það er orkunotun, vatn, úrgangur og allur þessi pakki. Og við lögðum mikla áherslu á þetta. Og þetta hús var byggt með því í huga. En hvað svona gerir þetta fyrir samfélagið, finnst þér? Eins og ég segi, þú veist, mér finnst bara að vera að tekið rosalega vel á móti okkur. Ég finn það alveg að Hvergerðingar eru himinlifandi með þetta. Og maður finn það bara í ásóknina frá heimamönnum. Og svo hefur þetta verið unnið í miklu samstarfi við sveitafélagið og bæjarstjórn. Þannig að bara gengið eiginlega bara fram á vonum, sko. Og veistu eitthvað hver svona hugmyndin var á bakvið þetta? Sko, það eru þeir eigendurnir, þeir Valgarð Sørensen og Brynjólfur sem kom með þessa hugmynd. Og þeir, sko, tóku náttúrulega bara eftir því hvað búið að byggja hérna mikið upp og fólks fjölgun hefur orðið mikið. Mm-hmm. Veist, ég las eitthvað hérna fyrir 22 árið 2000, þá erum við búin að Hvergerði búin að stækka um 50%. Og þetta er náttúrulega bara frábær staðsetning. Og þeir bara sáu tækifæri og sama og Hveragerði bara hugsar. Fá eitthvað lífirna og þjónustu. Nú ert þú ekki héðan, þú ert úr Kópavogi, eða ekki? Ég er úr Breiðholti en bý í Kópavogi. Ok, og hvernig er svona fyrir því sem aðkomumann að koma hingað og vinna hérna og hérna, sjá þetta svona öðrum augum? Hvað tekur eftir? Mér finnst það geggja. Fyrst með það bara ótrúlega flott. Og ég finn það þennan tíma sem ég hef verið. Ég hef verið aðeins viðlóðin þetta fyrir utan það að vera í þessu starfi. Og það sem ég tek bara eftir hvað Hvergerðingar eru sáttur ánægði með að fá þessa þjónustu hinga. Mathöllina, barinn, lánsið, það eru vörur hérna, það eru ísbúð og sem heitir einmitt í höfuð á apanum sem var hérna Edin, Bongo. Þannig að þú veist, já, þetta er bara eins og segið, þau eru búin að taka rosalega vel í þetta. Apanum sem var hérna? Já, apanum í Edin sem var hérna, Edin var. Og ísbúðin er skýrð í höfuð á honum. En hvað er uppáhaldsstaðurinn þinn í húsinu? Uppáhaldsstaðurinn minn í húsinu er fyrir framan barinn. Það eru sófar þar sem við kannski sýnum ykkur eftir og það er alveg rosalega þægilegt andrúmsloft. Svona suðrænt og það er gróður og stóri gluggar og svo mála, nýlendu barinn. Kormoks og Skjaldar sem er þar og hérna, það er bara mjög gott að geta sest þar niður eftir vinnudag og fengið sér eitt bjór eða kokteil eða kaffi eða hvað sem þú vilt, sko. En hvernig finnst þér svona persónulega munurinn á þessari mathöll og því sem er hérna inni sem er nú ýmislegt og mathöll sem er kannski fyrir sunnan í hérna höfuðborginni? Það er náttúrulega, sko, mathöllin er bara partur af þessari byggingu, þessu risa stóra húsi sem er hérna og svo er hótel beint fyrir ofan. Og svo hér sjáum við hérna erum við á litlu kaffihúsi og svo í kringum okkur eru búðir. Og þetta er svona meiri lífstíll, þetta er ekki beint bara mathöll. Og svo erum við bara með mjög skemmtilega veitingastaði og sko takkovagninn sem er mjög skemmtilegur. Það er bara bíll hérna inn í höllinni. Og svo segi ég eins og það kemur smá svona bar sem er svona smá stemming. Þannig að þetta er svolítið öðruvísi heldur en svona venjuleg mathöll. En hvernig sérðu fyrir þeir að þetta er svo rosalega nýtt? Já. Hvernig sérðu þeir fyrir þeir framtíðina eftir þetta? Sko, það er raun og veru bara við viljum halda áfram, vera hér og svo erum við líka með Reykjadalinn upp frá, þar sem er skáli og kaffihús. Og
það sem við rekum líka og þar náttúrulega fyrir ofan lögin og við viljum bara í raun og veru að halda áfram þessar uppbygging. Það kemur mega zipline þar í ágúst og það verður kílómetris leið og við viljum bara að hér verði bara fullt að gera og mikið líf og þú getur komið og geist borðað vörur, activities eða afþreying og já, við viljum bara vera svona höfn fyrir hvergerðinga. En þú greinilega hefur mikinn metnað fyrir Hveragerði. Hvaðan kemur það? Í raun og veru bara bara hvernig þetta er allt hérna. Þetta er mjög þægilegt að vera hérna. Ég náttúrulega er að keyra á milli eins og er. Mér finnst það ekkert vandamál. Og svo hef ég smá tengingu við svona, þetta er við Selfoss, en ég er smá sveita í mér þó ég búi í Kópavogi. Við sínum stöndur reyndar ekki vera mjög sveitalegt, en... Nei, reyndar ekki, en við erum í Hveragerði og ég fíla það bara í botn, sko. Mér finnst það mjög gaman að vera hérna, sko.